Limbag man nga oras kanyayo amin ay ito nga kakabsat. Dumadanunan dito nga programa tayo, Evangelical Elcano Song, Exhortations and Testimonies. Nagitikan kanta nga naputar manikot itlain, karigiti eksperyensya, kin obserbasyon, itibiyang, dito irabaw, itidaga. Tuyak manan nga magiparang iti maysa nga kanta, ngayon kasangwanan na dayta kahit kumampay nga kumablaaw. Karigiti kakabsat nga naayat nga suportan ken sumugsubaybay ti daytoy nga programa. Karagiti relatives ken ka-pamilya, Liquid family, Lucas family, and karagiti so amin dumandanunan daytoy nga program, karagiti kakabsat kakasinsin dita other country, danay Singapore, orepay iti maysa nga kabsat nga buy-buya ijay US. Thank you so much iti pa nag-response, iti pa naka panagbubuya yo dita. Ket thank you so much iti response ket pudno nga maidayaw ni Apo Dios usaron tayo dagiti talents tayo iti pakaidayawan ni Apo Dios. Amen. So ket kastamuten dita Manawag Pangasinan. Dagiti kakabsat dita nga sumupsuporta kag buy-buya kadagiti videos dito nga programa kayat kayo nga kablaawan itinagan nga po tayo sa Kristo, Brother Billy kag kadagiti dadumapay nga kakabsat iti Manawag Pangasinan. Praise the Lord. Ni Apo Dios i-bless na kayo. Amen. Kay kastamutan nga kablaawag dito so amin nga dumanunan dito nga video. So continue tayo lang nga ginaydayaw kina Apo Dios. Mangidayaw ken kuana iti so amin nga wagas usaron tayo iti so amin nga tiempo effort sa amin nga wagas tapno maidayaw may paglaag kayat ni Apo Dios iti sa kalubungan. Amen. So praise God. So dito nga kanta ket in request dayjay kabsat tayo nga taga Manawag Pangasinan. So kanta nga dito nga kanta ket para kadagiti so amin nga makapuya. Praise God. Awatit Mr. Fresco so nasaklagtan itaga press taluyon tibiyang anyaman lang iti paglasatan problema natin maiwasan part of life tayo data but thanks God kasi andan ni Jesus Christ kanya tayo that the Holy Spirit we are secured, we are protected, we are blessed. Yes, kasi di tayo tipang matingad na kanya tayo. Ni Apo Diyos di kanayin nga tumanghadan tayo. Hatay maiwasan iti problema, tayo nga maitarayan. So nga, kunamot lang tayo sa uti Apo, ano mapagbaligyan tayo dali tayo nga sumisog ng problema, o maitigyan tayo, ito maiyayid ka, iti daluyo. Nga, mamingsan ka maaprasam ka ngam haang kamot ang malimos kuma kasi apay ada ni Apo Diyos ada ni Jesus Christ. Lumalaban po tayo sa ating pananampalataya sa Panginoon. So whatever happens, stand still. Hallelujah. Praise God. So dito yung kanta ket para kada kay amin kakabsat. Requested song. Nudan tong matibay-bay nagnutali yang tiempo may sumambay Nawel na laos unay panagbiag tayo dito'y lubong santay ngagnanayo
kadagiti taaw ibiyag. Duumay idaluyong ibiyag, sangwen di kaagama, tidawet ibiyag, sumbay to tilina. O tibiyag na idatong iti Diyos, adarag sa kenornos, aglasat kamaluwatuo, nyemrong warto wakas maysa palito. Panagbiyak tayo dito'y lubong, santay nagnanayo, sikakin siya aglaylaya, kadagiti taaw ibiyag. Sangwen di kaagama, tatilikodan tidawet ibiyag, sumambay to tilina. Sangwen di kaagama, tatilikodan tidawet ibiyag, sumambay to tilina. Lumay tidaluyong ibiyag, sangwen di kaagama, tatilikodan tidawet ibiyag, sumambay to tilina. Tatilikodan tidawet ibiyag, sumambay to tilina. Tatilikodan tidawet ibiyag, sumambay to tilina.
amo tayo ang mapagbaligyan tayo ng nyaman nga pagmagbok tibiya muna nyaman nga sulisog dumteng to iti bendisyon wano maawat tayo to ti bendisyon nga inikari ti Diyos isod ka po na nga mapatibker kuma iti may saking may sa kanya tayo kakabsat iti pamati kakabsat ken Jesucristo nga anyaman nga problema no daluyon ti paglaslasatan tayo ti daytoy biya always nga kumput tayo kini Apo Dios babaen kini Jesus Christ and of course babaen ti working power of the Holy Spirit dawaton tayo ti Espiritu Santo ket agtabing magpuno kanya tayo amen so dayjay always also pray, always pray. Ket amok niya po Diyos isa timang bless kanya kayo. Amen. So praise God once again. Until next nga video. Kabila awak mat dagiti padak nga ministro iti Grace of the True Vine Church. Pastor Edward, iti head pastor iti Grace of the True Vine Church. Ni Pastor Manuel Ferrer and family. Pastor Romay Abellera and family, ken karigiti so amin kakabsat iti Baluan. Praise the Lord, ken God bless us all. Praise the Lord.